इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें। हमारी न्यू वीडियो। En no hoiyó de, mogoribor dóilla gorí félai, baade moto uldha uggúa tokbir gorír, ó bái, ibá de asé no goijjó. Kiyólla no goitté hoiddé, endilla torika ibá Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé de óile, hámaha boro boro hádisor kitabor mazé sabut óibo. Fela Buhári Córifor mazé, Buhári Córifor mazé hoó hádis asé, tokrar hádis haçi félaile 4000 gua hádis asé. Tokrar haçi félaile, tokrar loiyaré 7000or uore hádis asé. Tóile tokrar gín haçi félai de óile, Buhári mazé 4000 hádis asé bana. Muslim asé héndilla, Tirmizi asé, Nasai asé, Ibnu Maja asé, Abu Dawud asé. E sóuwa boro boro hádisor kitab, uggúa kitabor mazé yó bitiror mazé uldha tokbir goré de híba nái. Tóile ó báiyain ól, onora age goríyaré aiccó, masalan, hodún hodún añára etodin goríyaré aiccí, ki goittám? Añára kafer ói giyé goi de nen, añárar iman bodoli giyé goi de nen, añára musolman no de nen. La matiul cek de, endilla no hoós, kiyólla? Tuñí zodi en hoó de óile, ek zobanar mazé hodún maincé ekkán hotá hoói zail. Ki hoói zail? سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Bodoror lorai zettó niki fúrai giyói, hodún manúic cóhid ói giyói, baade zettó niki kibla bodoliyaré Baitul Makdisottú Mokka Córifor ikká giyói, hodún munafek ól baári, hodún yohúdi ól baári. Tóile hoódde, age etodin maincé nomás foijjé de ín kafer ói giyé goi de nen. Tóile Bodoror mazé lorait haça háiye de ín mori giyé goi de ín, hítara beiman ói giyé goi de nen, hítara Baitul Makdisor ikká nomás foijjé, tuáñra ehón Mokkar ikká, Héramor ikká nomás foror. Tóile ítarar hálot keén óibo? Ador beci óiye de ítarattú. Tóile Allaye juab dedde, وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. Allah tabaraka wa taala in tuáñrar din, tuáñrar iman, tuáñrar ebadot in batil gorí no félaibo. Ikhwani, añí tuáñrar mesal di, ar dhilla. Onora ehón 5 kut wala manúic hoó asó eçé mosóidot. Ek hamar mazé age Pakistani au Bangladeci 5 kutot zendilla héndilla wala manúic hoó asó. Ketir. Zeéñtte niki rosum sára Bormawi au Bormafi, hodún hodé Bormafi. Hé Bormafi ek hama zeéñtte niki neille beggún añára keén ói giyói, 5 kut bad diyaré ek hama yián beggúne loi félaiyí. Añár faida zikká añí ikká ói giyói. Kessú jawwal ammá fatura wala dekkíl. Tóile zeéñtte niki oinno córika óle jawwal ammá de noiya neci sollamar, añí fara giyói. Honó aib nái. Tóile zeéñtte niki ebadotor mazé ikká bála, tóile añár agor ebadot keén óibo? Añí age tó bosór 5 kut wala ek hama wala dekkílam. Ya 5 kut sára ói giyói de yián keén óibo, honódin báfilam né? Ya ikhwani, qiyas bil qiyas. Idan ya ikhwani, zetará niki uldha tokbir goró, dolil tuáñra diba de, añí diyum de no. Kiyólla? Ze manúic uwá honókkan ham hoói zar, híbattú dolil diya foribó de. Nái hoó de híbattú dolil diya no forer. Ezzone hoó de añáttu thiañ nái, dolil de sén hoibó niki? Gari yián añár en hoilé, añáttu gari asé en hoilé dahá en no hoibó. Añáttu gór asé dahá en no hoibó. Añáttu gór nái, añáttu gari nái, gari yián dahái de en honikka hoibó né? Añáttu nái gari, añáttu gór nái, dahái dito hone hoibó añáre? E sóuwa hádisor boro boro kitab. Héçe uore Muwatta Malik, Musnad al Imam Ahmad bin Hanbal, héçe uore Mustadrak al Hakim, héçe uore Sahih Ibn Hibban, doccóin, iínor mazé de uggúar mazé de nái de, Rosul sallallahu alaihi wasallam in witiror nomazot uldha tokbir ibá gorí zodi, eto boro doccúa hádis kitab iínot uggúa nái. Tóile toó zodi tuñí goró de óile yián tuáñr ektiyar. Tóile ya ikhwani, etodinor ín sual no goijjó, tuáñr golot no, etodin tuñí goijjó de yián añár golot, moloi ólor golot, alem ólor golot, háfez ólor golot, óite fare tuáñre buzái no de, tuáñre cúndor gorí funái no de, tuáñr golot no. Allah tabaraka wa taala ttún añára akram no faiba. Allah ttún añára bála añára no faiyum. Allah tabaraka wa taala ttún añára rahamot wala añára no faiyum. Ikhwani, ó báiyain ól, ó murobbi ól. Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah tabaraka wa taala ei duniya yíanor mazé de feçáiye. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Rahma lil alamin. Alamin hoilé onoráttu kiyór yad uçé? Añárar nomazor foila